Naimbag nga rabi tay amin kakabsat, daytoy na santuan na misa. Naman digit ba and Aquino family, ken intensyon ti si Bubukel a pamilya. Ken kastamity for the past recovery of Maribik Wakan Stanbal. Junior Marcelino Feliciano. Ato'y kamamin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, dayto'y apang kamlaw migen gadenggem inana Ato'y kamamin o Maria, siraraem dito'y saklang mo, dayto'y apang kamlaw migen gadenggem inana dungo. Ave Maria, O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso lakem kararwami, amin ken kaidaton mi. O Maria, Reina ti langit ken daga, ti puso nakem kararwami, amin ken kaidaton mi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kagabsat rambakan tayo, ti pannagayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit, asibabagikan si kakararwa. May sa pribilehyo, ngayon ti Diyos ken kuana, babaan ti panagtulnog na. Panagtulnog na ti pagayatan ti Diyos, ti panangiyanak na, ti bugbugtong nga anak na.
dawaten tayo, ta ipatawid na kung makada tayo ti kinatalos na, ti kinapamanagtudyo na. Tapno nga rod maikarita yung makiranot, iti dati na santon a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi, malagaya. Iti napakumbabaan nakem, kuna tayo. Iti Diyos naman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay. Iso agpakpakaasi akin Santa Maria agnanayon na Birhen, Kadagiti aking Angeles ken Santos. ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyak na agnanayon. Kristo mga sika, Kristo mga sika, Kristo mga sika, mga sika. Apo mga sika, apo mga sika, apo mga sika. Wena po mga sika, Gloria iti Diyos, iti kangatwa. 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 Ket ditoy dagakapya kadagiti tatawan na imbag ti panagnak na kemda, ibunan na naga, itandog na kamagrupa banda nga ni daya wenda ka. Agyaman kam ken ka, gaputi na indaklan at ayag mo. Diyos na ilangitan nga ari, Diyos sama man nakabalin namin, ket sika po mi Jesu Kristo, bugbog tong Diyos na Apo, Kordero ti Diyos, ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Gloria iti kangatwa.
kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Iti kangatwa. Yan tangay sigsika, o Jesu Kristo, Tinasantuan, siksika huwapo, siksika ti kangatuan, ititimpuyog ti Espiritu Santo. Gloria iti Diyos Ama. Amen. Gloria iti Diyos, iti kakatwa. Gloria iti Diyos, iti kakatwa. Gloria iti iti kangatwa. Gloria iti Diyos. Iti kangatwa. Kumararag tayo. Man nakabalin kadagnanayon a Diyos, inyuli masibabagikan si kakararwa iti gloria ti langit, iti dinatulawan, a Birhen Maria nga ina ti anak mo. Ipaay mo ka dito iturong mi adi agres sa ti isip, kan nakim mi sa di langit. Iti kasta, mariknam met a mairanod to, magiranod to. To ken Apo Santa Maria iti Gloria. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti may basa na adaw iti muna a libro dagiti kronikas. Imulog ni David iti Jerusalem, kadagiti amin nga Israelita, tapno ipanda ti lakasa iti tulag, iti lugar nga sagana, pakaikabilan na. Kalpasan na, inayaban na dagiti kapututan ni Aaron, ken dagiti Levita. Inasiwan dagiti Levita ti lakasa iti tulag, ket inbaklay da kas inbilin idi ti Apo ken ni Moises. Binilin ni David dagiti pangulo dagiti Levita, amang dutukda kadagiti dadduma Levita, ngagkanta ken nagtukar kadagiti naragsak nga aweng kadagiti arpa ken piang-piang. Impanda ti lakasa iti tulag ti uneg ti tolda, ngayon sagana ni David apakaikabilan na. Kalpasan na nagidatagda kadagiti daton ang mapuuran, ken daton apakikapya iti Dios. Kalpasan ti panangidatag ni David kadagiti animal ang mapuuran, benendisyonan na dagiti tattao tinagan ti Apo. Ti sao ti Apo. Umay ka ti paginanaam, o Apo agraman ti lakasa ti tulag amang ipakita iti panakabalin mo. Nadamag mi nga adda ti lakasa ti tulag ijay Efrata, ket nasarakan mi dagiti tantanab ijay Jahar. Kinunami, intayo ti balay ti Apo, agdaydayaw tayo, iti sangwanan iti trono na. Makawesan kuma dagiti papadim, iti kinalinteg,
idiri kuma dagiti tattaom tiragsakda gapo ken ni David nga adipen mo. Di mo kadilaksiden iti pinilim nga ari. Pinili ti Apo ni Tisyon, kayat na sadyay pag naidan na. Dito ito ti pagyanak agnanayon, dito ito ti kayat ko apagturayan. Ti maibasa na adaw iti umuna a surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Inton makawesan ti agrupsa ti saanen a panagrupsa. Ken inton makawesan ti bagi a matay iti saanen ay papatay. Matungpal to ti nasantuan a surat. Naparmeken ni patay, pinarmek ti balaygi. O patay sa dinno yan ti balaygim. O patay sa dinno tayan ti panilud mo. Ti basol ti pangalaan ni patay, iti panilud na. Tilinteg ti pangalaan met ti basol iti bileg na. Ngem yaman pa iti Diyos amang mangted iti balaygi kada tayo, babaen ti Apo tayo nga Hesu Kristo. Ti sao ti Apo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Dayawen tayo di ako, di na Diyosan dayat na, ide tayo kenkuana, di dayaw nga awan batinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumametkan ka. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria ti may pay ken ka o Apo. Nagrubwat ni Maria ken nagdardaras anapan iti kabambantayan. Iti maysa nga ili ijay Judea. Napan iti balay ni Zacarias ket kinablaawan na ni Elizabeth. Apaman anangeg ni Elizabeth ti kablaaw ni Maria, naggaraw ti ubing iti tiyan na. Napno ni Elizabeth iti Espiritu Santo. Sika ti kagasatan kadagiti amin a babayi impokkaw na. Nagasat ti ubing nga ipas ngay munto. Anyan apan nakapadayaw ko ta umay naksarungkaran ti ina ti apok, ta apaman anangeg ko ti kablaaw mo. Naggaraw ti ubing iti tiyan ko, gapo iti ragsak na. Wen, nagasat ka ta mamati ka amatong palto ti insao ken ka ti apo. Kinuna ni Maria, toy pusok idaydayaw na ti apo, ket agragsak toy kararwak, gapo iti Diyos amang isalakan kanyak. Tanalagip nak siyak anano mo nga adipen na, ket manipod ita, awagan dak to anagasat dagiti amin at tao. Kadagiti na indaklan abanag, nga inaramid kanyak ti man nakabalin a Diyos. Nasantuan tinagan na, kaasyan na dagiti agboteng kenkwana, manipod iti maysa a kapututan, agingga ikadagiti sumarno.
Imparang nati pan nakabalin ti takyag na, ket winarawarana dagiti natangsit at tao, kastamet dagiti gandat da. Inikkat na dagiti pan nakabalin, inikkat na dagiti man nakabalin nga ari iti trono da, ket intanok na dagiti nanumo. Pinennek na dagiti mabisin kadagiti agkakaimbag, pinagtalaw na nga ima-ima dagiti babaknang. Tinungpal na ti karina kadagiti amma tayo, tinulungan na ti Israel nga adipen na, ket nalagip na akaasyan ni Abraham, ken ti kapututan na iti agnanayon. Agtallo a bulan ang nakipagyan ni Maria ken Elizabeth, kalpasan na nagawid iyay balayda. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Naimbagarabi itayo amin Apo. Dito piyesta tayo pan nakaiyuli ni Apo Santa Maria sa dilangit. Pagdiferensyaan tayo DJ Assumption ken DJ Ascension. Ti Ascension imuli ni Apo Isos sa dilangit iti bukod na a power niya. Uri tinapaya dagiti angheles kunana because He is God. He is a God. Iti bukod na a power. Ngam dati assumption pan nakaiyuli kayat nga sawan adda sabali a power nga nangyuli keng kuana by the power of God. Iso nga ti ascension haan nagdumada ni Apo Isus dayjay assumption iso ti pan nakaiyuli ni Apo Santa Maria. Kati assumption lagi pun tayo may saka dagiti pribilehiyo iti ni nabiyag dito'y lubong nga addalaeng ken ni Apo Santa Maria awan ti sabali nga nakaawat pay laeng daytoy a pribilehiyo malaksit adda ti nagan ti Apong yo ka Asunsyon di nga tanagan na nga ta ati muling di bagina ka hantay ang ipada ken ni Apo Santa Maria no ni Apong yo nga syon ke napanjilangit un addag nagan ti syon kada kayo. Kati Asunsyon, may sa kadagiti pribilehiyo, adda gamin upat a pribilehiyo nga adda kini Apo Santa Maria nga awan iti sabali. Haan nga naawat ti si asino man kanya tayo. Umuna, Immaculada Concepcion, na iyanak ni Apo Santa Maria na ilaksid iti basol at awid. Taapay, insagana ti Diyos, babaan ti bilag ti Espiritu Santo, insagana ti Diyos isuna nga maiyanak, nga isunto ti mangisikog, mangiyanak tumet ti anak na. Special privilege da jay, tahaan nga mabalin nga ti agbalin nga ina, ti anak ti Diyos ni Apo Jesus, nagnaan ti basol. Haanin ang pure kasi ni Apo Diyos timmao, tinuay kapadpada tay amin nga tao, amin adda matana lapayag na anyaman kukuna adda naguneg na tilang ta nagdudumaan yo kada ta manicure ken pedicure yo wenno dayta kida yo buo ni Apo Jesus nga tao ngam malaksid iti basol. Kaya masapol nga ti pagnaan ti baginahaan nga namulitan ti basol iso nga Immaculada Concepcion niya. Iso nga ni Apong yumanen ko konsepsyon nagan laeng dijay ngamhaan nga Immaculada ni Apong konsepsyon. Immaculada Concepcion nga rod nga nagnanti basol atawid haman lata tadatay nga rod uri no mayan anak tay pay laengen because of that original sin na imalditan kada tayo ti basol di tay pay laeng rimwar. Kani Apo Santa Maria idi mas maininawen na ilaksiden maysa kadagiti pribilehiyo nga nilaeng Apo Santa Maria ti nakaitedan na awan kanya tayo. Sa bagay, dito'y parokya, da kayon sa ti agkongkuna nga awan ti basolyo, bunyagang kayo ti Immaculada niya. Gapota self-righteous kayo nga, awan basol may, nalilintag kamay. Congratulations, tumayab kayo kumadjilangitan. Si babasol, hindi dyan, Immaculada Concepcion. May ikadwa, anya nga, anya ti pribilehiyo nga naawat ni Apo Santa Maria nga awan ti sabali nga tao, perpetual virginity.
Agnanayon berhen. Do mga tamo ti senior nga citizen dito nga berhen. Nagkatawa kayo. Kanumatay kayo ito na kayo nga senior nga never been touched, uy, never been kissed, ayak, anya ti panagantay nga ron, berhen in martir, kunana day jay. Tedyo mo tabagiyo para ti kini Apo Yos, wow, berhen in martir. Kunami nga managdakdakes, berhen, martir in martir, awan berhen na. Agnanayon a berhen. Tahaan na nga, ti kinaberhen na haan nga detay, ti panunot tayo, gapota, malagip yun, kung na jay retreat master mi, ni Apo Jesus, di jay Eucharistic miracle, malagip yun, binoy buya tayo pa, inipaspasa kay Facebook. Oh, buy-buya kayo, haan? Aglalike kay sa mo, di yun sa mo, buy-buyaan. Buyaan nyo, Noise. Kinubayaan nyo dahil ko na Eucharistic miracle ka may isa, diyan ka mo dito isa na udi, gapo di jay imbati da a blessed sacrament ijay likod na desecrate, in kabil da ijay indulin da, nagtidtid, nagdara, nagbalin nga bagi kindara, ay nagdara di jay lasag. Kadi inadal da, imbagada, nga di jay DJ naalada, DJ manen the same left ventricle. Kaya ko na, Eucharist, daka imbaga na kada DJ do doktor, scientist ko na. No ikandak iti heart ni no kayat yo ti heart ni Jesus ko na, dadto Eucharistia ko na. Kada iti inadalyo, naggaputi Eucharistia, that is bread. Kuna tinapay dayta ko na. Katatta, DJ ko na, DJ inadal na no lalaki or babae. Dimot na kayo nga scientist, jak pa malagipon, hanak mga scientist, tati mistructi mat idin ka, jak amo no jak pa malagipon, ay science idin ka. Dimot ti babae, no dua nga X chromosomes, that is, female, haan? No dua nga X chromosomes, that is, female. Katata, no X can Y, male. Katiko na, DJ, nag-combine ti X and Y, di ako masurutan ng DJ kunanan. Katata, no, ababa DJ, no, nabasbasit DJ Y, agbalin nga male. Katata kunana, di pag-combine ng DJ genes, kunana, dapat ko duwalata DJ pagkuan na kay tatan DJ X ken Y haan nga agpadpada ti kaatidog na DJ Y ababa basbasit kay ibagbaga na DJ nga awan ti biological father DJ naalada awan ti biological father DJ nagbalin nga lasag ni Apo Jesus, which is isuda ti nang ibaga di scientist haan nga DJ nang lecture wano DJ nang nakakita Eucharistic miracle no di DJ scientist awan ti biological father na that is Jesus Christ. Kani Apo Jesus idinyanak ni Apo Santa Maria haan na gapota awan ti biological father na uray na ganak haan na dinadael di kinaberhen na no di pinasanto na nadagdagan. Iso nga perpetual virginity, agnanayon a birhen, di jiti maikadwa a pribilehiyo, nga awan iti si asino man kanya tayo. Malaksit not da kanya yu ak. Ingkay to man ipa-examen, takitaan tayo niya. Nadato rediyo, ay mo pa yan. No maito rediyo virginak, o na yung kayon, para makita. Kanya pa iti, pribilehiyo nga naawat ni Apo Santa Maria, iso jay naawagan the Mother of God. The Mother of God. Theotokos. Mother of God. Gaputan ni Apo Jesus, bimaba, akas tao, iso na Diyos ken tao at the same time. Therefore, jinangyanak no Mother of
God. Not the Father, Dedicate din ni Mother of God. Pribilehyo kanya na nga awan ti si asino man ditoy lubong. Tinakaawat iso naman laengan. Kagapo day tanga naawat na nga talo pribilehyo. No si ka, Diyos ka, Jesus ka. Ay ti kaya mo nga rod, baybay amdi inam, nga aglungsot nga kananti igges, nga padpadak nga managbasol, aglungsot nga mapan ijay nga daytay agronronot, ka managbasol ka isuna ka na Immaculada Concepcion, nagtalinaed nga nadalos, nagtalinaed nga awan basol na, anya ti aramidem, alaum a ijay pagariam. Iso dayan assumption, panaka, iuli. Iso ti pampanunutek. Apay, no at the universal salvation kunana dayjay. By the mercy of God, apay awang nga tatay universal salvation. Adda kumaa, maisalakang kumaamin, ure dagiti nga nakadamag kin ni Apo Jesus. But, to be fair, in the form of justice, dagiti managdakdakis nga padak ako, maisalakan danto, angam agikaro danto, ijay purgatorio. Haan ang agpapada nga, nagtarus na biyag tayo mga mapanamin di langitin ka, dakam nga managbasol ka, agimon kay mat, di ma, dakay nga nasansan to, dakay nga agkunkun nga awan basol na. Adda, mapantay amin universal, no mabalbalin lang ko maka-universal, malaksid mga taawang mga tati tao nga talaga nga day sa bagay, adda mga tao mapanjak amon, dagitay talaga nga ti, nukurang ti, sa bagay, nukurang ti pan nakaadal na, dalata ka asin ni Apo Diyos nga maisalakan. Kano universal, apay awan nga tahamot ti universal assumption. Haan nga into kumamo, ano day tay panagungar ka, umuli tay tumet. Kadangarot panagungar, di mat, after day nga biyag tayo, marunot, ma-decay. Di kararwa tayo mat, madalusan, purgatorio, madalusan, karkararag. Kinto no panagungar, di umuli tayo nga ta, agpapangato tayo amin. May isong arod nga datay ito nga taamin ako, wow, kasla talag tatayab nga simot-simot nga mapanan, ijay, langit. Nang gaputi sulpang mo, kinaagom mo, kasla simot-simot, imbes nga agpangato ka, gaputi kinaagom mo, umay ka pala dumanas, iti silaw, ti balitok, kinaagom, nakset ka nga rodan. Nagsubli ka pala ito, dagang amin, hindi ka pala tarusan, ti mapan, ijay la. Universal nga tamot, at ipanagpangato tayo. Anya mga tatirason tapno hantay nga mapandila nga maiyuli sa dilangit. Anya nga tamo dagiti rason tapno haan tayo nga makapan ijay maiyuli nga kaslaki ni Apo Santa Maria nga nagtaknang nga aw-awitan dagiti angheles. Hallelujah, hallelujah. Anya nga tamo ti rason. Ay, number one na ka, siyempre, no, overweight ka, marigatan da. Agsinukat naman ko, nandiya anghel na ka. Kasi kama maito, nagdagsan dato, itupak da kan tupay. Itupak da kan tupay, na overweight ka. Ngaman niya ti overweight tayo. Hindi niya nga ruti ko na tayo. Ada overweight. Anya dagi overweight. Naagom kalaunay. Your prayer cannot save you. Uray no kas anong karkararag mo, no sobra di kinaagom mo nga hamong ikan ti padam a tao. Ultimo kakabagyam, ultimo anak mo, ultimo jila bagbagim ti serserbiam. Nariga, nadagsan ka Awitin da. Ado nga ti kargamhaan. Nadagsan ta wallet mo, nadagsan ta bag mo, naag-agom ka, mano nga potahe ti imbag mo, nadagdagsan wala magmagsat. Naagom ka ti dagdaga, siyempre ibitin dan to tadaga kanyam, naagom ka ti luglugan, ay ibitin dan to kanyam Ano, maki naman naging bubukod na agom kalaon, isungor nga dagitay sa santo, apo, at damistro medyo San Pablo ide, jamo no, napampay, nagmongken, awan gamit na, jak amo no manula ang tila sarming na may sa akasta, jay labuok na sarming hampay nga jerupa na. Awan dagita Rexona, awan dagita amin. Timang pukpukis seminarista no daduma bangking. Natapanda mo pagsursuruan jay ko ana mayaklat tati isem na. Awan enda nga tilubong kanyada.
Dahil lang kinasanto para kini Apo, da kayo met, Apo, rumwar kay laang, adda bag mo adakdakkel, talo abag tinagyan di unag, nagado nga daytay, adda para rupa, para saka, para kwa, addan to kwa, adda, sabalin to pala di walit mo, barya, sabali walit, kasano nga makabibiyahe tayo bay? Umisbo tayo, kung na tayo mata pilgrimage Apo, mapantabas sa nga bag mo, di awit mo, imilat mo amin, intayaw, nagmilmilat pala dyan ti saan niya, kas ano nga di tayo maladaw no kasta, nagadumot na pakarikon lang, nga bali, baybayan yun. Kada ya, no, di jay, may sadet, ano, naagom ka, akin narigat na ka nga ipangato, natangsit ka garod, na managing bubukod ka, tiki natangsit, narigat na ka, nga bagkatin nga ipangato. Anya na kita yung pakarigatan tayo nga maiuli sa dilangit. Di sobra ti attachment tayo dito ilubong. Kasla simot-simot nga imbes nga agtaray kang agsubli ka pa ilaang, tay dagak. Bagkatin ta kang ipanji nga, aguray, apay ha, adupay ti simpaak. So nga ro dagiti agal aliyang nga natay. Umay da sublian di gamit da. Nadaing kalida nga balitok, wano da tayo singsing, da yan ti sirok ti bornay jay babada ka, umay da sublia nan iso nga dalalyana da gajay. Umay banbantayan tayo, bakit nga nakapakul nga kasta, no alaam ka, ako nanay, so agsakit tumatatyan mo, no agbukol tumatapispis mo, sobrang attachment iti material abanag. Awan kini Apo Jesus, dayay, managing bubukod, dayay natangsit. Iso nga, uray no be, nakaano be na, uray kararag ka, kararag. No sobra ti attachment mo, ay sus, marigatan tayo nga tanga agpangato. No tabagi tayo ti maidaydayaw, baka marigatan tayo nga agpangato. Kinagsayata tatapyasta na, nagmayat ko man yan, nagigiddan tayo. Nagibasa ka na nagsalmo responsoryo, dahito yung bihilya, tayo panda binasa, mga dahito para aldaw, tayo sumutin sagana, dagiti para toktokar ka na para ramid ti salmo, mga para aldaw para malumot, iso nga, tayo sublianak, dahito umuna nga maibasa ka, nagatidog mo't paltiing, ti reading tayo. Nagatidog nga paltiing, nga dragon nga pito ti ulo na. Apan nasa malin di ubing ni Apo Isos, ngam ginuyod na kunan, impangato na sa dilangit, haan nga nagbalay, kadi di pito ti ulo na nga dragon kunanan ni Satanas dayjay. Dagiti kinaagom dito ilubong dayjay, kunana ngam na ipangato sa dilangit kunana dayjay. Iso dimtingan ti pan nakaisalakan ti lubong kunana. Dadi ako matinabasa ngam sa bali mo, at idengdenggak ka na maden. Dayati kung kuna nakakabsat, nagmayat siguro ano, agigiddan tayo kumakina po Santa Maria nga may pangato niya. Oh, di kaya. Kung adaman na pilpiling ka na tayong, siyak ti umabay. Ang day tagat tatatakin na piling niyo. May pangato ka lang nga rin, makaslan, siksikat ka pa ilan si ka, umabay niya. Kalugan ko niya po, padi. Nga laki din, ayag papada tayo mga baraon. Hindi ko man yati, bagbagana ka lang, nagmayat ko mga titay, mapantay mo sa dilangit. Nagtaros ko madya iyo, ulit tayo. Anya nga ti aramiden tayo, dahil nga ron, good works, nasaya at nakababalin. Love, haan nga tabagbagim ti Serbia, para dagiti tattao ni Apo Diyos. Naunag apamati, nga makita iti aramid. Iso nga hangag, bagay di tao nga, managnobe na managkararag, nga agtutuok mo ti kakabagyan na, kaaruba na, dagiti tattao ti aglawlaw na, marigrigatan da, gapuking kwa na, kas ano nga pagtipunam DJ, nobena kin DJ, marigrigatan ti tao king kata, naag-agom, natangtangsit, naturturay. Nga po, adya ka mo. Ninto po Diyos nga mang solbar da jayan, I cannot recognize, I cannot reconcile. Diyak mapagtipon di diyak asjay. Although, yes, we have the effort, but the fruit of your prayer is your good works, your love, your data puso. Kaya na nga sa uwan, apay masapol nga ron ti change of heart, apay masapol pa ilang ron ti panagbalbaliw ti puso, agnobnobin na kami ngaminan Apo, haan gayam nga aming agnobnobin na kanagbaliwan. Apay oray ti mamadri Apo, masapol da ti change of heart, wun lata.
Kapeda ka mga papadi masapol ti change of heart, adu pa'y lagayam. Diyan nga makaawat ti mission, oray mano tawanan. Adda pa'y lagay di puso da ka, puso mi ka, adda pa'y laang ditoy. Adda pa'y lagayam nga di mission ka, hampay lang nga clear, nga ayat ka da pa nagserbi. Oray pastoral leader kami, Father, wan adu pa'y laang. So nga masapol tayo ti change of heart, kung anak ka, ti amumi ka, na nagkristyano ka, nagkararag ka, nakimisa ka, di nagbalbaliw ko manaan. Haan pa'y lagayam, adu pa'y lang pa nagbalbaliw. Tapno ipangato na tayo tumat nga natanok. Nga tayo kunakon adu ati overweight ka da tayo. O rin nakutong ka, no overweight ta kararwam, overweight ta pusom. O rin nakutong ka, no nagadudagansan na nga bagbag katen. Ala kakabsat, dawatan tayo kini po Santa Maria ta isuna nga ruti ina tayo. Sa bagay no ina, dakay nga ina ko kaya yung may salakan. Kaya yung di anak yung nga mapalubusan yung mabati latan. Awan angat Ngam na umayon ti layos ko nam ka, may kano ko nam ka, aguray ka talaag pa ay ayam ko, may kanda talayos. Han na ka na isalakan ta natangken ta ulom, dahil siguro ti kamayatan. No natangken di ulo tayo uray, kayat nga tanya po Santa Maria no natangken di ulo. Siguro, iso nga, we need a change of heart. Tapno maipangato tayo ni Apo Santa Maria nagdalos. Ni Apo Santa Maria nagayat nagpakumbaba. Ni Apo Santa Maria nakatantan ok nakadaldalos. Alas apay kumaata grup-grup pa tayo to amin kakadwa tayo to kay ni Apo Santa Maria. Luluan tayo ti mamatiak. Mamatiak iti maymay sa Dios, ama man nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo ani Kristo. Bugbog tong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiempo, Dios a nagtao diti Dios, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Dios a nagtao diti napaypay so a Dios, naiyanak saan anaparswa, Dios sa kasmatlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansay iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan na surat. Imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Si amay maysa santa katolika ken apostolika ipadoyak-yak ko ti maysa abunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Babaan ti tulong ni Apo Santa Maria intayo agkararag tayo iti ama tayo ana ilangitan itinapnon parabor a pannulong na ket kuna tayo Apo denggem dagiti tattaom. Apo, ipakitam ti ayat mo kadagiti agserserbit ti iglesia. Babaen ti kanayon a panangted mo kadakwada, tinaan-anay nga inspirasyon. Dawatin mi ken ka o Apo. Apo, ipariknam ti bilig ken panakabalin mo. Kadagiti mangiturturong iti gobyerno mi, tapno agturay da kas agserbi, ket itrabaho dati panagduras ti pagilian. Dawatin mi ken ka o Apo. Apo, tulungan na kami amang saranay kadagiti makasapol. Nang runa kadagiti awanan ti kanen, ket masagrap damet ti bunga ti daga. Dawatin mi ken ka o Apo.
Apo ikan na kami tikired ang mga ramid kadagiti pagrebengan mi. Kas Kristiyano nang runa ti panagayat mi ti padami a tao. Dawaten mi ken kao Apo. Apo alaemon iti agnanayon a pagtaingam, dagiti minatay mi, kas ti panaggungunam ken ni Apo Santa Maria. Tinatudyo nga adipen mo. Dawaten mi ken kao Apo. Agulimag tayon tay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Raman tayo pa iti special intention ni Estrelita Poroganan, ni Pinky Jane Bartolome, Biag, kastamat Gordon and Louis Bernadette Bruce. Kumararag tayo. Apo denggem dagiti tattaom. Diyos nga apo mi, iti da ito'y aldaw rambakan biti panakayuli ni Apo Santa Maria sa dilangit. Dawaten mi ken katapunwen na kami kadagiti agkakaimbag abanag. Tapno maidaidayaw mi tinagan mo, babaen ken Jesus a Kristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Bendisyon mo ako, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi kenka. Di Santa Misa, idatun mi kenka. Denggem kadapo, araraw mi kenka. Di Santa Misa, idatun mi kenka. Denggem kadapo, araraw mi kenka. Amin nga aramin mi ken gungunay. Maidatun nga ayat ken ka Diyos Apo. Di Santa Misa, idatun mi kenka. denggem kadapo, araraw mi kumararag tayo kakabsat apno da tayo ken dagiti adaton tayo makaiayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kaya po, atin na kumadag iti adaton kadagita imam. Ket may paay pakidaydayawan ken pakigloryaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo. Tupan kinasampuan nga iglesia.
Agpangato ko mga umaykan kaapo daytoy daton tinapas ne ka pa nagserbimi. Babaan ti panang ibabait ni nainggasata na Berhen Maria na iyulis sa dilangit. Ipaay mo ka di tapas gedanda ti puso mi ti apoy. Iti nadyusan nga ayat ket kan kanayon laeng asika ti tartarigagayan mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamet. Itag-ayo dagita puspuso yo. Nadada na si tatag ay tiya. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. May kari kay trumbeng. Pod noon ay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Taita nga aldaw nayulit sa dilangit ti Berhen nga ina ti Diyos iso ti umuna abunga ti iglesia ket kastapay nga iladawan na ti iglesia ang mairagpat to iti gloria daytoy nga rod nga inaramid mo agserbi amang patalged ti namnama dagiti tattaom ken mangliwliwa kadakwada iti panagdalyasat da ditoy daga. Rumbeng unay nga inkeddeng mo ati Berhen saan na sa gabaen ti pannakarup sa iti tanem. Tangamin iso tay ina nga iti mangnibinibi nga ayat sinikog na ti anak mo apoon ti amin nga imbag. Anansa ta makidanggay kami kadagiti koro dagiti angheles ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka ket konami. Santo iti Apo a Diyos dagiti amin a parswa ti langit ken daga napnoda iti pakaidaydayawang Hosana iti kangatwa madaydayaw ti umay itinagan ti Apo Hosana iti kangatwa. Pod noon ay Apo biig ka akinasanto ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto dawatin mi nga rod ti paimo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paimo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isa may yawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon a tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu a tattao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaan ti krus mo, ganing ka panagungar, inakamin salakan. Sika nanubuti sa ngalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kaalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami amakirano di bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan ket parairayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi.
Laglagi pampayapo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mumet takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siya kaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Hintay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam dal daw ito'y ti kanenmi ti patinayon ngal daw, pakawanem met ti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan, nga umanugot ti sulisog. Salakan na kam kahit itilakit. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng ngay ti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Ken iti yaay ni Heso Kristo anang isalakan kada kami. Nakukuam ti turay ti panakabalin ken dayaw iti agnanayon na rin tuag sarday. O Apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Kasa kumamit. Ipaay tayo ti kapya, iti tonggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Kapya. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasul ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karing o may kakanyak, kanti may salaang nga sao mapaimbagton. Kararo. sang
pagikendaran ni Kristo asalakan inggam awaten asang kagimungan. Kumararag tayo. Agyaman kam ken kaapo iti panangawat mi kadagiti makaisalakan na sakramentom. Babaen ti panangibabayat ni nenggasata na Berhen Maria na iulis sa dilangit. Ipaay mo ka dito mairanod kam tumet iti gloria ti panagungar. Gapo ken apo meso Kristo nga anak mo ket Dios. Isa makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Kantaan tayo ti kanta para kini Apo Santa Maria. Uwi nami manangasi sipod ka nga dat den nami deng nagmi ibabaet na kam kadi uwi nami nga instrumento uwi na ti manubot nga po de bayag magamin simbang mong yanano mo abo maabang no ti grasyam nagrusing nagtubo rosas nyal ti ayat mo isot binit ni Juan Diego ladawa manay malditi tilma unain daklan ngaina sikatila dawan ti parokya agyaman kami ken ka ladawa manay malditi tilma unain daklan ngaina sikatila dawan ti parokya agyaman kami ken ka pengaina ikakaasi na kami santa nga ina ti Diyos. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos. Ti ama ken ti anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na santo na misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Ngadan sa insagana dagitay tagadili apo nga pagsasangwan tayo tatta tay soda ti agpiesta kalpasan ti misa.